kasih sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya Sabat keempat dalam kuarter dua 2022. Begulai enggau aku, Ratna, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ke diiring Saudari Molly. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Saudari Serentien. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Chogri Gelu dalam pelajar Sekolah Sabat. Berita misi kitai untuk Sabat tu iya nya nyadi berekat ke orang bukai datai ari Zambia nusi ke cherita tentang siku orang benama Blessing Chatambudza. Nama aku Blessing lalu pengidup aku nyadika bukti berekat Tuhan ti mayuh. Kami sebilik nurun sembiang ngagai gerija genap hari minggu tang kami ukai bansa orang ke taluk ba agama. Laban ke agi biak dia aku ngasaika pengerindu deka gawa ungkup Tuhan, ari nya aku lalu madah ngagai siku ari pengiring gerija, aku enggai belaki laban deka gawa ke Kristus. Kati nuan bisi pangan lelaki? pia ku iya nanya. Nadai, ku aku. Nuan patut ngasaika pengerindu dulu. Udah nya baru tau datai kitu, pia ku iya nya madah. Aku pen lalu mupuk laban deka ngasaika pengerindu munyi ti disebut iya. Tang tu lalu nyadi ketungkah aku agi nurun ke gerija. Lebuh ke ba kampus, aku salah pilih ba orang ke patut enggau begulai. Kami selalu ngaga pengerami ti ngujungka mabuk. Lebuh umur aku manggai ngagai 18 taun, aku lalu bepangan enggau siku lelaki ti beumur 21 taun. Kami duai lalu ngasaika pengerindu baka ti dipadahka siku ari pengiring gerija, lalu tu meh ti ngujungka aku ngandung. Nitihka adat ke dititih ba menua kami, aku enda tau enda diau nyemilik lelaki ke enggau aku tu, ari nya aku pen pindah ngagai rumah iya sereta begulai enggau seduai indai iya. Udah nya, aku ngasaika utai ti nyadi jauh amat ngelipak ari utai ke dikarapka aku. Aku enggau laki aku nadai bekereja. Kami duai mega selalu belaya. Kami duai bisi anak dua iku lalu kami duai pen majak beserekang penemu. Aku nadai nemu reti nirika rumah tangga. Niat ati aku enggau laki aku mega enda sama lalu tu ditambahka enggau entua indu aku ke enda tentu manah. Aku lalu berengkah nurun ngagai gerija sida laki aku lebuh hari Minggu. Lebuh maya tu mega aku lalu sakit. Aku pen nemuai ngagai indai aku lalu batka pemedis aku ba timpuh ti umbas iya pengelama ba rumah iya din. Lebuh ke ba rumah indai aku, aku bisi mimpi nyelai ke sama ke nyadi betakah tiga hari. Dalam dua iti mimpi nya aku ninga munyi sirin lalu tepedaka orang belanda kin kitu. Udah nya aku lalu tepedaka sigi batu besai ke nurun ari serega. Udah nya aku mega lalu tepedaka anak panah ke nunjuk ngagai seraban orang ke benung bediri nganti. Udah nya aku lalu tedingaka bunyi nyawa ti madah, Nesal meh laban pengujung dunya udah datai. Utai ke dipeda aku dalam mimpi lalu ngasuh runding aku tusut. Dalam gerija laki aku nadai ga aku kala ninga orang besebutka pasal pengujung dunya. Aku nadai meretika mimpi aku nya, laki aku mega sama. Nya alai aku lalu madah ngagai iya, aku deka ngiga Yesus lalu enti aku tetemuka iya, aku deka ngajar pasal iya. Tang dini aku tau tetemuka Yesus? Ba menua Zimbabwe pedis amat alai begiga kereja. Ari nya aku enggau laki aku pen pindah ngagai Botswana. Lebuh ke diau ba menua tu, kami duai lalu betemu enggau siku pengiring gerija ari gerija Seventh-day Adventist. Nyadi, iya tu lalu mai kami duai belajarka Bup Kudus. Ba pelajar ti terubah, tuai gerija tu lalu nyebut pasal pengujung dunya nyau semak lalu Yesus enda lama agi deka datai. Iya lalu madah ngagai kami pasal ayat-ayat ari Bup Kudus. Ari utai ke disebut iya, nya baru aku enggau terang meretika utai ke diambi aku dalam mimpi. Aku pen lantang amat ati. Ari pelajar Bup Kudus tambah tu, aku lalu tetemuka Yesus, lalu tu pen ngujungka aku dibaptisa sereta masuk ngagai gereja Adventist. Aku netapka diri nitihka pengarap ati deka ngajar pasal Yesus. Diatu aku udah tetemuka Iya. Ari nya aku deka magi ngagai orang bukai pasal pengasih Iya. Aku mutuska runding diri deka nyambung belajar ba Universiti Rusangu lalu tu siti ari sekula Advent di menua Zambia. Enda mukai-mukai lebuh maya tu laki aku ninggalka kami menyanak sereta lalu bebini baru nyadi enggau indu bukai. Aku bebendar bekuli gawa meresi tengah laman orang ngambika bisi duit dikena aku bebayar ba bulan ti keterubah. Indai aku bisi mega nulung, lalu universiti ke alai aku deka belajar mega meri pemendar ngagai aku masuk ba program bekereja ngambika bisi dikena bebayar ba bulan-bulan ti deka datai. Aku lalu mutuska diri deka ngambi pelajar teologi ngambika aku ulih belajar enggau dalam agi pasal Tuhan sereta nyikap aku ngajar bala nembiak bukai ngambika sida tau bempu pengarap baka ti dikembuan aku. Baka ni kati pen penyai pemutus ke digaga kitai ba pun pengidup, Tuhan tetap agi deka meri kitai peluang ti kedua. Iya keran deka ngayanka diri ngagai kitai. Iya keran deka ngasuh orang nemu pasal Iya sereta madahka nya ngagai orang bukai mega, sebaka enggau munyi nyawa orang ke didinga aku dalam mimpi. Iya ngangauka kitai ngambika ngubah pengidup lalu nitihka Iya. Nya alai ko iya, Nesal meh, laban dunya udah datai ba pengujung. Yesus deka datai enggau jampat. Aku nyau enda sabar nganti. Ditusi Blessing Chatambudza. Nya aja berita misi kitai untuk Sabat tu. Tuhan memberkati semua. Selamat betemu baru kitai menyadi alam Tuhan ba ringkasan Sekolah Sabat kitai ke sehari tu. Nyadi empai kitai ninga enggau silik agi pelajar kitai iya ke nombor empat aram kitai besampi aku ngulu kita alam sampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega terima kasih ke nuan Allah Taala laban nuan meri kami timpuh kena kami belajar amat pen iya ringkas aja tang awak ke Ari pelajar Sekula Sabat kami ke sehari tu, mai kami semak enggau Nuan lalu ngambi Nuan nyadi Allah Taala ba alam pengidup kami. Alam nama Jesus kami besampi. Amin. Terima kasih menyadi alam Tuhan laban kita enggau aku setia ba pelajar sekula sabat kitai iya nya Sabat iya ke-empat alam kuarter iya kedua. Nyadi ba pelajar sekula sabat kitai iya ke minggu tu iya nya batang pelajar iya iya nya ai bah. Nyadi suah kitai ninga ai bah ba merata dunya, ba menua kitai empu nadai ngira dini endur kitai diau, bisi ai bah. Tang ai bah iya ke dipelajar kitai iya ke sekali tu, iya nya ukai ai bah ke mit tang ai bah iya ke besai. Aku ka mai kitai meda ba buku Matthew bagi 24 ayat 37 iya nya munyi tu. Aku macha alam jaku kitai Iban iya nya, Baka lebuh maya Noah menya, baka nya meh gaya penatai Anak Mensia. Nyadi ba buku Matthew tu tadi iya nya kitai macha iya udah kitai nemu iya nya penatai Anak Mensia ila iya nya maya baka ai bah Noah suba. Nyadi nama kebuah ai bah? Iya ke maya timpuh Noah. Enti kitai nemu maya timpuh Noah suba, mensia ba dunya kelia majak jai. Ukai majak manah nya. Majak jai iya nya peturun ari Adam datai ba Noah bisi 10 serak. Nyadi ba ditu iya tadi, dia kitai meda penyai mensia udah betugung, betambah. Nyadi ditu Allah Taala iya ngasai iya nama? Iya asai bisi jaku uhh ngesal. Iya ke ngaga kitai mensia iya bisi ka ngesal laban nama kebuah laban mensia ari iya manah iya nya majak jai. Ari tu Allah Taala lalu ngukum dunya kitai ngena ai bah. Reti iya nya, ai bah bekeni ke nya, ai bah ke baka ba menua kitai iya ke chimit ditu chimit ditu chimit dia enda. Tang ai bah tu tadi iya nya ngapuska dunya tu. Iya nya ngubahka gaya mensia, gaya menua kitai lalu baka nya iya munuh mensia ba dunya tu. Nyadi iya nya nyediaka diri. Nyadi bekeni kitai nyediaka diri? Baka Noah suba, maya Allah Taala ngasuh iya ngaga dunya, maya Allah Taala ngasuh iya ngaga bandung suba, dia kitai meda Allah Taala ngasuh Noah ngaga ai ngaga bandung lalu ari nya tadi bala sida nya ulih diau dia. Ukai semina bala mensia aja ulih diau dia, tang bala sida jelu, bala sida burung pen ulih datai dia. Ulih enggau tama ke Ai bah dia tama ke bandung dia maya ai bah tu tadi. Tang dia kitai perati maya ai bah tu tadi Noah diasuh Allah Taala nyikap, ngereja, madah, nusi ngagai bala mensia tekala nya berita manah pasal dunya deka diapuh Allah Taala ngena ai bah. Tang dia kitai perati Nadai mensia maya nya. Iya ke ngingatka jaku Allah Taala. Iya ke pechayaka jaku Noah. Iya ke dipadah Allah Taala ngagai Noah, nadai mensia arapka nya. Laban nama kebuah enti kitai berunding dini bala mensia iya ke enggau Noah ngaga bandung nya tadi. Dini bala mensia iya ke enggau ngangkat bala kayu semua utai nya tu tadi. Iya ke ngaga bandung sekumbai 120 taun. Noah baka nya iya ngaga bandung, baka nya iya nusi ngagai bala mensia mayuh pasal dunya deka diapus ngena ai bah tang dia kitai perati nadai siku pen bala mensia arapka Noah maya nya. Nyadi baka ni kita enggau aku? Arapka kitai jaku Jesus, iya madah diri deka datai kali kedua? Udahka kitai nyediaka ke diri empu? Udahka kitai tu tadi baka ninga jaku Noah? Orang kelia udah ninga jaku Noah tang enda arap. Baka ni kita enggau aku bala menyadi alam Tuhan? Nyadi iya ke nangkan nya, kitai meda bah ke nyadi. Maya bala sida nya udah 120 taun udah chukup, Allah Taala madah chukup meh Noah diatu, anak nuan, nuan enggau anak nuan, enggau menantu nuan, enggau bini nuan tama ngagai bandung. Tang nya pen ba pengujung timpuh nya pen Noah madah ngagai bala mensia mayuh. Nya pen nadai diarapka bala mensia. Nyadi dia kitai perati siapa ke selamat maya nya baru lapan iku. Noah bini iya, anak enggau bini iya empu. Nyadi bala sida anak iya bisi tiga iku, bini iya bisi tiga iku enggau Noah enggau bini iya baru lapan iku bala mensia selamat. Iya ke bukai nya bala jelu, iya ke bukai nya bala burung. Nguji kitai meda. Bekeni. Ha? Nyadi maya ai bah tu nyadi bala menyadi alam Tuhan dia pen ukai iya nyadi udah um, tamak bala sida nungah ke dalam bandung tu terus nyadi ujan enda. Dia pen bala sida nya nganti ba bandung nya sekumbang tujuh hari. Baru ai bah datai. Baru ujan nurun ari langit bekenya ga ai pansut ari tanah. Nya baru bala mensia ngiga Noah. Tang utai nya udah laun. Laban nama kebuah? Laban maya bala sida Noah tama ngagai bandung, ukai Noah enggau anak bini iya nya ke nutup bandung. Nutup pintu bandung tu tadi enda. Tang orang ke nutup bandung tu tadi iya nya melikat Allah Taala empu. Nyadi iya ke nyedia udah meh Noah tu dikumbai kitai tu ngajar ke orang ke ulu kili pasal ai bah pasal pengerusak deka dipeda bala sida nya tang siti pen nadai jaku Noah dininga bala sida nya. Utai ke ka ditanya aku baka ni kita enggau aku. Udah kitai ninga jaku Allah Taala, udah kitai ninga Jesus empu bejaku, arapka kitai enda ke jaku Allah Taala. Tauka kitai semina ninga aja, tang kitai nadai nitih jaku Allah Taala. Ari nya bala menyadi alam Tuhan nangkanka nya lebuh bah udah badu. Nyadi kitai nemu, sekumbang Noah enggau anak enggau bini iya enggau bala sida jelu enggau bala sida burung ba dalam bandung nya nguji kitai meda. Bekeni Allah Taala ngaga bandung nya tadi nadai nemu pechah, nadai nemu rusak, nadai nemu karam tang semua nya mujur. Ukai baka ke canggih baka ke maya hari diatu bala mensia ngaga kapal semua tang kapal iya ke besai pen Tau meh ke karam. Tang nya pen baru nama umbak ke mit, bah ke mit aja tauka ba tasik baru ke mit aja. Tang tu bala menyadi alam Tuhan bah iya ke besai. Kitai enda nemu bekeni gaya menua tasik din. Tasik din bekeni besai umbak iya. Tang ditu kitai meda, Noah enggau anak bini iya pen selamat ba bandung tu, enggau bala sida jelu enggau bala sida burung. Udah nya tadi kitai meda udah Noah tu tadi ari nadai kudi bah nadai agi bala sida nya diau ba bandung, lalu Noah pen ngelepaska burung achang, ngelepaska burung gak kena iya meda amai kena ke Bah tu udah badu bisi kena ke menua ayan tauka tanah dipeda bala sida nya. Nyadi ujung iya kitai meda jerita iya nya, kitai meda burung lalu nadai pulai. Enti burung nadai pulai nama nyadi? Reti iya nya burung nya udah bisi tanah, bisi endur iya diau. Bala menyadi alam Tuhan nya pen kitai meda ba pengidup kita enggau aku Dini kitai ngengkahka pengarap kitai? Maya bala sida nya alam bandung kitai meda iya begaul enggau jelu enggau burung semua tang udah iya nya badu ai bah tu tadi dia pen Noah iya ke batang iya ke amat tau iya pansut ari bandung tu tadi meda menua tang Noah enda agi meh iya diau dia. Laban nama kebuah? Laban enti melikat nutup ke bandung pintu bandung nya tu tadi, siapa ke tau muka pintu bandung nya? Ukai Noah, ukai anak, ukai bini iya, ukai menantu iya. Tang melikat mega muka pintu bandung nya. Nyadi, baka ni kitai ngira iya ba alam pengidup kitai? Udah kitai nyerah diri empu ngagai Allah Taala, baka ni nuan enggau aku? Kitai arapka diri empu aja? Kitai arapka penemu diri empu, pengelandik diri empu, pemintar diri empu? Dipelabaka aku enda. Kitai enda tau enda belajar ari Noah. Laban nama? Laban kitai enda tau enda nyerah pengidup kitai. Baka ni pen penusah, penguji, pemedis, pemerinsa ba alam pengidup kitai, kitai enda tau enda arapka. Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nya alai dia kitai meda Allah Taala sigi Allah Taala iya ke nemu utai ke manah ungkup kitai mensia baka nya iya enggau Noah suba. Laban iya sigi merekat Noah, iya sigi ngintu nyaga Noah ba bandung ba alam pengidup iya. Nitihka nya, sempekat baru. Laban kitai meda keterubah sempekat iya nya maya Allah Taala meri iya ngagai Adam seduai Awa. Udah tu kitai meda mensia nadai agi laban semua mensia mati magang semina lapan iku aja mensia ba dunya. Iya keterubah suba maya Allah Taala engkebang langit enggau dunya siapa mensia iya ke nguan dunya tu iya nya dua iku iya nya Adam seduai Awa. Nyadi diatu Allah Taala madah ngagai Noah enggau bini iya enggau anak iya enggau menantu iya ngambika bala sida nya beranak beteresak nguan menua kitai tu. Nyadi ba alam pengidup kitai bala menyadi alam Tuhan nama sempekat tu? Sempekat tu ukai iya nya sempekat ke jai ukai iya sempekat ngemediska kitai tang sempekat Allah Taala ngambika kitai bulih berkat, ngambika kitai bulih pengidup ti meruan, ngambika kitai bulih pengidup pengelantang ba Allah Taala. Nyadi Baka ni kitai enggau aku? Baka ni kitai ngasai berekat Allah Taala? Baka ni kita ngasai kaul Allah Taala ba alam pengidup kitai? Anang-anang kitai bisi madah, oh bula jaku guru nya. Enda! Laban kita ulih macha ba buku Pemungkal baka ni jerita Noah maya ai bah tu. Nyadi bala menyadi alam Tuhan, diatu kitai meda sempekat iya nya iya ke diatu laban keterubah suba empai Adam enggau Awa labuh alam dosa, seduai nya nama diempa iya diasuh Allah Taala? Iya nya buah-buah leka-leka utai. Ha? Nya diasuh Allah Taala diempa Adam seduai Awa. Udah bala sida nya labuh alam dosa, Allah Taala ngasuh bala sida nya nama? Pemedis iya ke diterima Adam enggau Awa suba iya nya seduai nya nyadi orang petani. Nyadi orang iya ke ngereja babas, bekebun besayur. Dia kitai meda ari nya kitai mensia udah diberi makai nama? Diberi makai daun-daun, diberi makai sayur-sayur. Tang maya ai bah tu suba kitai maya ai maya bah Noah tu suba dia kitai meda bisi utai tumbuh, bisi sayur, nadai semua utai. Buah pen empai bisi. Empai bisi bebuah baru. Laban nama? Laban mati kayu magang diempaska ai bah tu tadi. Dia Allah Taala ngasuh Noah dikemendarka Allah Taala makai jelu. Nya pen ukai semua jelu diempa kitai mensia. Bisi sekeda jelu enda diempa kitai mensia. Aku enda madah ngagai kitai iya ke minggu tu alam pelajar kitai enggau silik tang kita ulih macha iya ba alam buku Adat Lewi bagi 11. Ba jaku Laut iya nya Imamat bagi 11. Nyadi dia kitai meda dini jelu iya ke tau diempa, ni ikan tau diempa, ni burung tau diempa kitai. Ukai semua burung, ukai semua ikan, ukai semua jelu diempa kitai. Tang bisi bagi iya tau diempa, bisi bagi iya enda tau diempa. Nyadi dia kitai meda menyadi alam Tuhan Allah Taala pin manah laban iya ni jelu iya ke nganu Ni jelu iya ke ngerusak, ni jelu iya ke enda manah diempa kitai, burung iya ke manah diempa kitai, iya enda manah diempa kitai, baka nya ga mega enggau ikan. Ukai semua utai tu tadi nyadi pemakai kitai mensia. Nyadi iya ke ngujungka ringkasan sekula Sabat kitai, pelajar sekula Sabat kitai ke minggu tu, iya nya sempekat ti kedua. Nama sempekat ti kedua ti diberi Allah Taala ngagai kitai mensia ba dunya tu? Sempekat kedua iya nya mai kitai ba dunya tu ngenataika diri ba Allah Taala ngambi kitai tu bisi hubungan kaul ti manah enggau Allah Taala ba dunya tu, ukai ngenangka pengidup diri empu tang pengidup diberi Allah Taala ngagai kitai. Nama nya? Iya nya bisi pengidup ti meruan dudi hari ila. Ukai kitai tu pedih ba dunya tu, ukai kitai semina tu uhh merinsa diri ba dunya tu. Enda. Tang Allah Taala meri pengidup ti manah. Semaya Iya nadai meri ngagai kitai nama? Ngapuhka dunya tu, ngerusakka dunya tu tadi, munuh mensia ba dunya tu ngena ai bah. Tang Allah Taala semaya, Iya nadai agi nguna ai bah nguna ai agi. Tang Iya deka munuh, deka nunu dunya kitai tu ngena api. Nyadi bala menyadi alam Tuhan, Arapka kitai ke jaku Allah Taala. Arapka kitai semaya Allah Taala enggau Noah. Laban empai maya Noah suba, ujan nadai, nadai bala mensia meda ai labuh ari langit. Nadai. Iya nya nama ujan nya nadai. Aku ka nanya bala kita, bisi kitai meda api labuh ari langit ngujanka dunya kitai tu? Nadai. Nyadi nya kurang lebih enti orang ke enda arapka ujan, kitai mensia pen tau meh enda arap jaku Allah Taala iya deka nurun api ari ari serega lalu nunu dunya kitai tu. Bala menyadi alam Tuhan, aku deka mai kitai sama-sama peratika nya. Nya alai Allah Taala maya Noah pansut ari bandung, Allah Taala ngaga anak raja. Kena Allah Taala besemaya enggau Noah, Iya nadai ngapus ngerusakka dunya tu ngena ai bah, tang Allah Taala deka ngerusak dunya kitai tu ngena api. Ari ni tanda nya tu tadi? Iya nya ari anak tanda raja. Bala menyadi alam Tuhan, arapka kita jaku Allah Taala? Patutka kitai arapka jaku Allah Taala? Patutka kitai arapka jaku Jesus? Laban Iya nya orang iya ke nyelamat Noah, orang ke ngaga dunya tu suba, Iya nya mati ba kayu regang, udah diatu Iya niki ke serega, dia Iya besemaya enggau kitai empai Iya niki ke serega. Diatu bala menyadi alam Tuhan, semaya nya Bala menyadi, tau dikarapka enda? Tu siti soal tanya iya ke kitai empu tau nyaut iya. Aku enda ngasuh kitai nyaut iya ba orang bala mayuh enda, tang berunding kitai ke diri empu. Dini kitai ngengkah Allah Taala? Dini kitai ngengkah sempekat Allah Taala? Dini kitai ngengkahka semaya Allah Taala ba alam pengidup kitai? Enti semaya Allah Taala nyadi ba timpuh Noah, Ba aku menyadi alam Tuhan enggau penuh pengarap, aku pechaya utai tu segi nyadi siti timpuh maya dunya kitai tu dudi hari ila. Enti iya empai maya kitai maya datai ba bala anak bala uchu kitai dudi hari ila, utai tu nyadi. Nyadi hari nya bala menyadi alam Tuhan awakka ringkasan sekula Sabat kitai Ke minggu tu, mai kitai sama-sama semak lalu nyemakka diri enggau Allah Taala ba dunya tu. Tuhan merekat kita semua. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega, terima kasih laban nuan ngiring, ngibun, nyaga ngemataka kami ke sepanjai minggu tu. Lebih agi kami udah ninga jaku tangkan, jaku lalau iya nya Ngenangka ringkasan sekula Sabat kami ngenangka Noah maya timpuh ai bah suba. Bekeni Noah setia enggau nuan lalu dia semaya nuan bisi enggau bala sida nya sebilik lalu nampungka nya datai ba kami mensia ba dunya datai sehari tu. Nya alai Allah Taala berekatka pengawa kami, berekatka pengidup kami, berekatka pengarap kami awakka kami selalu arap ke jaku nuan lebih agi ari Bup Kudus. Laban kami nyerah sampi tu alam nama Jesus Juruselamat kami. Amin. Selamat Hari Sabat serta bertemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ningaka khotbah iya ke dikenataika Pastor Chan Tin Loy, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ke diiring Pastor Sabat Dusit. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala kami, Iya ke diau ba menua kerajaan surga, puji sereta mulia nama Nuan Tuhan Allah Taala ke bekuasa, ti ngaga langit enggau dunya, ti meri seput pengidup ngagai kami mensia. Baka ke pagi tu Tuhan, kami berasai gaga ati, kami berasai lantang ati Tuhan, kami ulih datai nyembah Nuan ba hari Sabat ke tuchi ke kudus tu. Lalu kami nyerahka mega perpuluhan persembahan kami enggau dana-dana ke bukai Tuhan ba jari Nuan. Awakka Nuan Tuhan merekatka iya, awakka semua utai tu diguna dikena kami ngerembaika jaku Nuan ba serata dunya tu. Awakka iya mega nyadika saluran berekat ngagai bala kami iya ke nguna hal tu. Terima kasih Tuhan berekat ke bala kami iya ke udah meri tu, lalu kami besampi mega ngagai bala kami ke bedau muka ati dalam pengawa tu Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan terus berekereja dalam pengidup sida iya. Ampun dosa kami Tuhan dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Selamat betemu enggau semua bala peninga begulai enggau ku sehari tu Pastor Chan ti deka bekunsi ke jaku Tuhan iya nya betunga enggau penyarut. Tang sebedau nya aram kita sembiang. Allah Taala Apai di serega terima kasih kami lalu betemu nengah berita online tu Tuhan. Awakka nuan merekat semua bala peninga awakka berita tu Tuhan mai berekat ngagai setiap bala kami ke mending iya ke meda. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Idup kitai di dunya tu napi macham penusah kelebih agi ba perkara kaul kitai enggau orang bukai. Nya kebuah, lebuh penyarut nya nyadi, macham perkara ke enda manah, pekara ke enda menuku nyadi lalu nya nyeraraka kitai enggau pangan diri. Nyadi ba lemai tu, pelajar deka ditemu kitai iya nya kitai betunga enggau penyarut. Bekeni kitai betunga enggau penyarut ngambika kitai ulih bedepan enggau penyarut nya lalu nengah penyarut nya mega ulih nyadika berekat dalam pengidup kitai. Di dalam bup Rom bagi 13 ayat 13 ngagai 14 madah munyi tu, Aram kitai diau menyana baka ke diau lebuh siang hari, ukai berami begi-iga, ukai mabuk, ukai ngereja ulah ti kamah, ukai jai ulah, ukai belaya, ukai kepapas. Tang rasukka Tuhan Jesus Kristus, lalu anang berundingka jalai ngemuaska pengingin dosa. Nyadi dia Paul madah ngagai kitai, ngambika setiap kitai idup baka ti dikedekaka Jesus, beteladan bechuntoka Jesus. Laban lebuh Jesus di dunya tu menya, iya nadai ngembuan penyarut enggau sapa-sapa pen. Indah iya ngerempung, iya ngaul, kenya mega iya nyerakupka mayuh orang. Penyarut tu Perkara ke suah nyerara kitai mensia. Penyarut suah nyadi dalam diri sebilik. Kenya mega nyadi dalam diri serumah. Lalu penyarut mega nyadi enggau orang ke sama enggau kitai gawa. Pia mega, engka mega enggau kaban belayan kitai. Pun penyarut suah nyadi lebuh mensia nya enda ulih tetagangka diri empu lalu ngemediska ati orang bukai. Penyarut mega suah nyadi lebuh kitai mensia ti semina deka majakka penemu diri empu lalu enggai mendingka penemu orang bukai. Ti kitai meda dia, penyarut suah amai nyadi ngelingi kitai, ngelingi pengidup nuan, ngelingi pengidup aku. Nyadi ba pelajar kitai sehari tu bala peninga, kitai deka meda ajar ari Bup Kudus ungkup pengidup nuan enggau aku, ngambika kitai tau idup damai lalu ngetuka penyarut ti nyadi dalam pengidup kitai. Lalu kitai enggau naka ulih nyeliahka penyarut nya ari nyadi lebuh kitai arap sereta betuaika Allah Taala. Keterubah, Ajar Bup Kudus madahka ngambika kitai idup damai enggau orang bukai, iya nya kitai enda tau enda ngembuan pemaruh ati enggau pangan diri. Di dalam bup Masmur bagi 14 ayat 6, Tuhan madah munyi tu, Orang ke jai nguji ngemuntanka pelan orang ke baruh ati, tang Tuhan nyaga orang ke baruh ati. Reti nya, lebuh kitai arapka Tuhan, tua enda tau enda ngembuan ati ke baruh. Laban. Nya nandaka kitai betuaika Allah Taala. Laban Tuhan mega, lebuh orang nya baruh ati dalam pengidup iya, Tuhan enda mudah ngelengkaka iya. Tang nama janji Tuhan tadi? Tuhan nyaga orang ke baruh ati. Nyadi enti nuan enggau aku baruh ati, Tuhan deka nyaga nuan. Pia mega di dalam Jaku Dalam bagi 22 ayat 4 madahka, Upah orang ke baruh ati sereta nangika Tuhan nya pengaya, basa enggau umur ti panjai. Reti nya lebuh kitai baruh ati, bala peninga, Tua deka diberekatka Allah Taala. Tua deka manah kaul enggau orang bukai. Pia mega, tua deka dipebasaka orang. Udah tentu nuan enggau aku deka dipebasaka orang kini-kini kitai bejalai. Nyadi enti kitai ka dipebasaka orang, kitai ka manah kaul, enda tau enda nama? Enda tau enda baruh ati dalam pengidup kitai. Nya keterubah iya. Di dalam jaku dalam bagi 29 dan 23 madahka, Ati ti sumbung deka ngasuh nuan rebah, tang enti nuan baruh ati, nuan deka dibasa orang. Ti kitai meda ari bup Masmur ngagai bup jaku dalam tadi tu ngagai bup jaku dalam baru madahka lebuh kitai baruh ati, kitai deka dibasa orang lalu kitai deka manah kaul. Pia mega dalam bup 1 Peter bagi 5 ayat 5 madah munyi tu, Baka nya mega kita ke agi biak. Nunduk ngagai bala tuai kita, lalu semua kita enda tau enda baruh ati lebuh kita begulai enggau pangan diri, laban Allah Taala ngelaban orang ke sumbung, tang ngayanka pengasih ngagai orang ke baruh ati. Nyadi, dalam Bup Kudus, ukai sekali, ukai dua kali, tang berulang kali Tuhan madahka, Kitai enda tau enda baruh ati. Ngambika nama? Ngambika kitai enda charut enggau orang bukai. Pia mega ngambika kitai enda charut enggau Allah Taala. Nyadi kedua, ajar Bup Kudus madahka ngambika kaul kitai manah enggau orang bukai, ngambika kitai nadai penyarut, iya nya kitai enda tau enda nagang jaku kitai, enda tau enda nagang ulah kitai, enda enda tau enda nagang pengawa kitai ke enda menyana. Penyarut suah bendar nyadi lebuh jaku ti sengapa disebut tauka lebuh mega ulah tauka mega pengawa ti enda menyana dikereja kitai ngagai orang bukai. Enti kitai ngereja utai ke manah, utai ke menyana, orang enda deka mudah charut enggau kitai. Di dalam bup 1 Korin bagi 4 ayat 13 madah munyi tu, Lebuh orang bejai kami, kami nyaut sida ngena jaku ti siru. Kami udah nyadi uras dunya, utai ti kamah ti enda diguna, pia ku jaku Paul. Reti nya, orang bejaku kasar ngagai nuan enggau aku, nama saut kitai? Nimbal sida ngena jaku ti nelap, jaku ti mentas, jaku ti badas, mandangka ulah ke manah, mandangka pengawa ti manah. Enggau mudah bendar kitai mensia nikalka jaku sumpah tauka jaku ti ngundan ati ti pedis ngagai orang bukai lebuh orang nya meri jaku ke enda manah ngagai kitai, lebuh orang nya ngereja ulah ke enda manah ngagai kitai. Tang ingat selalu, sebagai orang Kristian, Enda ngira bekeni pen penyai jaku orang ngagai kitai. Timbal jaku nya enggau penuh pengasih. Enda ngira jai bekeni pen ulah orang nya ngagai kitai. Timbal iya enggau ulah ke penuh enggau pengasih. Timbal mega ulah iya ke ulih ngajar, jaku ke ulih ngajar, jaku ke ulih ngerara. Nya baru penyarut enda mudah nyadi dalam pengidup kitai. Jaku dalam bagi 15 ayat 4 mega madahka, Jaku ti siru mai pengidup, tang jaku ti jai ngelemika semengat. Reti nya ditu, jaku ti siru ukai semuti deka ngemanahka kaul kitai, tang mega nyeliahka sebarang penyarut ari nyadi lalu tau meransang kitai sereta orang bukai ngambika bela nelap enggau semua orang ba dunya tu. Lebuh kitai ulih muai semua macham jaku, Ulah sereta pengawa ti enda manah nya tau bendar ngasuh kitai idup damai enggau orang bukai. Enggau naka ulih mansutka jaku ti manah, mandangka ulah ti manah, ulah ke menuku, pengawa ti lurus ngambika kitai ulih nyadi berekat ngagai orang bukai enda ngira dalam ruang bilik kitai empu, enda ngira ba endur kitai gawa tauka mega endur dalam gerija tauka sebarang endur kitai bejalai. Jaku ke siru chukup beguna. Nyadi ke penudi, ajar Bup Kudus madahka, ngambika kitai ulih manah kaul enggau orang bukai, kitai enda tau enda ngampunka orang bukai. Di dalam bup Efesus bagi 4 ayat 32, lalu nelap enggau pangan diri, siru enggau pangan diri, ngampun pangan diri, baka Allah Taala dalam Kristus ke udah ngampun kita. Nyadi pengawa ngampun orang ti salah enggau kitai nya ukai pengawa ti mudah dikereja bala peninga. Tang lebuh kitai idup damai sereta ka nyeliahka penyarut ari majak nyadi dalam pengidup kitai, dia pengampun perlu bendar dikereja dalam idup kitai, kelebih agi dalam idup siku orang ke arap ngagai Allah Taala. Ngai nyadi Tuhan nyimpan benih pemenchi, dalam masa yang sama kitai ka minta ampun enggau Tuhan. Nyadi utai nya nyudah bedanjang dalam dalam pengidup dalam pengarap kitai. Kitai ti udah diampunka Tuhan, enda tau enda ngampunka orang bukai iya ke udah salah enggau kitai ngambika nadai agi penyerekang penemu tauka nadai agi bedendam. Lebuh ati ti bedendam sereta ti pedis udah dibuai dalam pengidup kitai, udah tentu idup kitai deka dipenuh enggau pengelantang sereta kaul kitai enggau orang bukai nama deka makin manah lalu nama penyarut mega. Deka nadai agi. Nya nyadika rahsia daripada Aku Kudus. Pia mega Jaku Dalam bagi 17 ayat 9 madahka, Enti nuan deka ngasuh orang rindu ke nuan, ampunka sida lebuh sida ngereja utai ti salah ngagai nuan. Enti nuan seruran ingatka penyalah sida, kaul entara kita deka rusak. Nyadi enti kitai selalu bedendam enggai ngampunka orang bukai nama? Kaul kitai deka rusak. Kitai bisi penyarut enggau sida. Nyadi lebuh kitai ngampunka orang bukai, iya ke salah enggau kitai sereta udah ngemediska kitai, nya ke bendar deka ngerapatka agi kaul kitai enggau sida iya. Enggau naka ulih bala peninga, enda ngira sapa pan kitai, biak tauka tuai. Kitai idup damai keterubah enggau diri sebilik, kedua enggau diri serumah. Ketiga, enggau raban gerija. Keempat, enggau orang ke selalu betemu kitai ninting hari. Kelebih agi idup damai enggau semua orang ke ngelingi kitai. Lalu sebagai orang ke arapka Tuhan, anang sesekali ngepunka penyarut laban nya deka ngemaluka, ukai ngemaluka orang, tang ngemaluka nuan empu. Lalu ukai semina nya deka ngemaluka nuan, tang mega mandangka nuan enda talukka Allah Taala. Ibun kaul kitai enggau pangan diri sereta mega enggau orang bukai ngambika kitai idup damai lebuh kitai di dunya tu. Awakka Tuhan merekat semua kitai. Amen. Aku rindu ka reta serga. Di atiku ila bisa berjauh din endur ti manah Dedi nadai pedis enggau tusah nadai ai mata bisa berjauh din endur ti manah di sebelah jauh din nadai agi nyabak di sebelah jauh din senang belama nadai penusah. Nadai pemedis Din kitai diau enggau iya Belama-lama iya. Di Sungai Jordan bisi pintu Gerbang mutiara di seberang Jordan Endur di mana Negeri ti belantai mas magang Di menua manah nya di seberang Jordan Endur di mana Di seberang Jordan Nadai agi nyabak Di seberang Jordan Senang belama Nadai penusah Nadai pemedis Din kitai diau enggau iya Belama-lama iya. Aram kitai sembiang. Allah Taala Apai di serega terima kasih kami dah ninga berita manah. Awakka kami Tuhan idup damai, idup manah kaul enggau semua orang eka ngelingi kami diau Tuhan. Enda ngira orang nya dalam gereja, enda ngira orang nya Tuhan serumah enggau kami, lebih agi kami sebilik Tuhan. Awakka kaul kami makin manah, makin rat, makin tegap Tuhan lebuh kami nganti penatai Nuan kedua kali. Saup kami Tuhan dalam jaku kami, dalam perangai kami, dalam semua segi idup kami, ngambi kami ulih idup damai enggau semua orang. Awak kami bechunto beteladan, semina ba Nuan, eka idup damai, mai mensia ti bedosa bedamai enggau Nuan Tuhan. Dinga sampi kami, berekat semua kami. Dalam nama Jesus. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu. Enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat, Tuhan merkat kitai semua.